Przemysław Pławiak, Bongo Opole, kapitan drużyny. Wreszcie zaczynacie Hejro Futsal Cup, chyba tak jakbyście chcieli zacząć, wygrywacie 3 mecze, wygrywacie grupę, gracie w niedzielę. Jak podsumujesz to ostatnie spotkanie, bo było bardzo fajne do oglądania, 1-0. Słuchajcie, wyciągnęliśmy wnioski z naszych poprzednich turniejów, troszeczkę inaczej zaczęliśmy przygotowania do turnieju, opracowaliśmy sobie plan, nasz sztab szkoleniowy wszystko opracował do perfekcji, wypełniliśmy te zadania, co mieliśmy. Wygraliśmy 3 mecze, 9 punktów, teraz idziemy na miasto, które poświętować i na niedzielę przygotowujemy się i wygrywamy ten turniej. Czy to wyjście z grupy, bo mówisz, że będziecie świętować, to aż taki sukces? Czy po prostu tak sobie to rozplanowaliście, pobyt w Rzeszowie, żeby ta sobota była właśnie na tą zabawę? Powiem tak, sztab szkoleniowy założył przed nami cel, żeby było wyjście z grupy. Zrealizowaliśmy go. To, co teraz będzie do przodu, będzie tylko i wyłącznie wartością dodaną, a takich wartości dodanych szukamy na tym wyjeździe. Jak ocenisz ogólnie te 3 mecze, które mieliście, bo wydaje się, że coraz trudniejsze? Powiem tak, zaczęliśmy z projektantem Rzeszów 7-1 na początek. Wiadomo, pierwszy mecz zawsze są jakieś nerwy. Później w kolejnym meczu z Hejro było na początku trochę spięcia, ale szybkie 2-3 bramki padły, kontrolowaliśmy przebieg gry. Ostatni mecz, widać ekipa dekoru, pierwszy dla nich mecz, troszeczkę spompowani, troszeczkę nabuzowani. Udzieliło im się trochę emocji, my to wytrzymaliśmy, graliśmy statycznie do końca, kolejny mecz na 0. Wielkie brawa, 9 punktów, widzimy się w niedzielę. No widzimy się w niedzielę, życzę Wam miłej zabawy w piątek i w sobotę, także do zobaczenia już w fazie finałowej. Dzięki serdecznie i do zobaczenia.